Ia. Ni ele tu le tau. Te tonu ia mau fo te mea mata ele tato pa malosi pe masani ele i asolua te tasi. Ia ni ele tu le tau fo na tato tu mo le am no taua. Oi, ia. Atal fa tu fo malosi tato tu le tau fo. Ia te tonu ia no lo tato ia le taimi. Ia se ia mata ile tato se talu le tau. Ia ia la oilo matu tua le tua sisi ese le tua le o le malusi Hallelujah. tua fo yo lo so fua o e fa va o mai lava i le taimi nei Ia lava lo oilo. so fua lava oilo matu tua o matu ye le nei ava noa ma le nei tae ao Ia oi. yo matu fa saoni matu te tala noa ia wa fionga i le nei aso Glory. Mua lava ona mātou fia whaafitaia oe o no lo wha maoni ma lo le leiro mātou Hallelujah. le awa ma vai le pō le atua Hallelujah. e o maia le aso fau mo i mātou ma aia fau i le suro le la whailonga ma aia ia o lo wha maoni Hallelujah. mātou te talo le rita e au Ia oilo. nganga pa ia e lo mātou fisoasoana siri Ia lava ia oilo. feta lailo lava mana i le nei aso ma whao ngai nai mea whainga luenga le atua wana o ni mea whainga luenga whatau wa ia whapena ana whai mala wa au le nei aso lo watu atua se ie whamanuia se ie whao unga i whapa ia le nei whamoe moe le nei aso ma le nei whaasoa le nei aso talo fo i le tapo inga lo watu luu le nei aso Samoa Ia ia lava oilo. whapena ana pa iatu lau whaamalolonga i ate i la tau lo atu nuu le nei aso Hallelujah. ta fea i pea lo lofu tu no i o Hallelujah. matu loto me se lo nganga pa ia o Hallelujah. ngā lue pea e o mai i le aso ia matu whaamoe moe tala e oe o matu whaalongo longo le atua e wheta lailo lava mana i le nei aso ia tele sowi inga i le nei tae au whamanuia fo i au ona tofia le atua i le nei aso ia o papena ana mātou tau whai maua whaatasi lo whaamaoni malou le lei lo mātou atua tele sowi inga nei e o i le whaavavau ona o lo suafa manu malo i Yesu Keriso ia talo mwala au atuai amene mamene Eh? ia o te loa le watari e tonu le teimale matata po kalame ia na fuwa ilunga nal tatu sfaitau ia o le Ioane 5 lo fai po mo se tau suvalu ia o le autu le na po le o le vavenga i petesa o se kapena se le ngona o le yaso ia tatu te fasoa i fo mutata doa ngai ai i ngā luenga na whaia i Yesu Keriso po le pule la ia i Yesu Keriso ia na te whamangalo ai ma whamamale ang sala tangata ia ia le tu le ta apas se oi fa popo tau au tu la inunga Tai aleluia pasta. Pele le yo ta falta mo mota. Ia. Ya. Ona ta vai le ta fa so. Ah. Ia. Falta uma foi ku Yesu valu be ta te o mai ngai se skulu po valu po se iwa. ia Ia. Falta uma foi ku Yesu valu. Falta uma. ia po nai fai punga se sfuru wa Ia ta mo sulu apa. ia Ia ia. ua mawai mea ona o le tau saminga i utaia ua mariua e Yesu i Yerusalema o Yerusalema le taelenga e lata i le faitoa ma moe o pe tesalona i ngoa i le upu e peru e 5 ona whapaolonga sa tautoa i tangata e toa tele o e mamai o e tau aso o e pipili ma e maitino wale whakatari ai le ngā e pōre vai. A wā o yo naso, wā anu i whai le angelu i le taelenga, whaha ngā e pōre vai. I le ua momo ifo, ina o ngā e pōre vai. Ua marolo ai o ia i le mai na mai ai o ia. Sai ai po le tastangata na mai tausanga e tolu sa furu malewali. Ua sisi ratu Yesu ia te ia. Ota oto,
ua sila fia foi ua loa ona ia te ia o le mai. Ua whetalai atu ia te ia, e te fia malolo ea. Ua tari mai ia te ia lena mai. Leri ie, e lea i lava se tangata na te tuuina i foao vile tae lenga. Pe anga epu le vai. A alu i foao, e mua mo i fo le tasi a te au. Ua whetalai atu Iesu ia te ia, I nātu ia lunga, ave ia lo moenga, ma ia e sawali. Ona malo lo e lea o tangata, ua ave lo moenga, ma ua sawali. O le sapati fo i le aso, o le mea lea, ua whai mai ai utaia i le tangata na whamalo ina. O le sapati le nei, e sa ona ave ai lo moenga. Glory, hallelujah. Ia le tua a. Anga ia le. Tatu wawa ai whaale nganga fo i le dei aso le tus whaitau. E o lo a tata mai ai le ngā luenga whaola i Iesu Keriso. O la ngā luenga whamalolo. E le ngata le tino le tangata. Ia e whapena fo i le nganga a. Ia. Ai la ia i le aso ma le taimi o lo whapena kupu e le mea le aripasta. Ia. Wa le whai mai ua mawai a mea o na o le tausaminga i uteia. Ia o le mea le e atata mai po o le iloa i le whasaitau le. O le vaitau le o le tausaminga i uteia. Ia e. O le sapaki kongu whela le aso le kupu e le mea. Ia. Wa le nga kupu le aso le. Ya le fai mai le kala ko inga ia. Ala o le aso le kupu o sapaki nge sa nga ave no mo. E le fai volanga i loa nga kare. O Iesu fa maroro ia. Ko kikilo la le aso le ngo le kikilo le aso fai longa. Ma le aso fa manga kupu ia yuka ia le aso le le tausa minga le ayutai e fa pena fa. Ya so ko se fia ia le. Au kai hei le tausa minga le ayutai. Ia, tai basa. Mana tua o ayutai ia. I le taimina tau nuu o ia Israelu i le mea kau nuu forfora. Wa, mana tua o Ierusalema. O le nufoanga le lena folfola i le tua tu ai lona i ngoa e whawau. Le mea lea tau o Ierusalema. Lena tau nuu mai lena whai e le rua i malu. Amen. Ia male malu longa lua ia ngaka mai leo malu e ko isi malu e termine. Le valu ia hoi whape whai le malu longa konu. Wawaila i tau saminga ia. Poi le nenga o mai ai kua. Pe o le paseka. O le si tau saminga. Tau saminga a pipa. Ngai foi la singa ku se te no fele su wa. Le yo a pipa o masinga mo nga pisanga. O tau saminga yo ka pe kuai. Kai pe o le paseka. Ia o le si tau ni fo fale pita. Fale pita. Ia fale pitanga e konu. Ia aba vai lai. Le asoria. Mankua leo mai umata mate Ierusalema. Ia. Pe fai mei o tau saminga. Iai uma. Ia kusa ma le merenga o mai kua tene kuai. O i tau saminga ia. E o mai uma ia Israel foi le ufa kafe. E o mai uma la Ierusalema i tau saminga i kapela tau saminga le. Kapela tau saminga le Ierusalem. Ia lo fai Ierusalem e mai ala kai pe ole tau saminga foi lenga mai Maria mai Josefa. Ia. Le fana wa Yesu. A que quiero la i le mele tupu i. O le mele na kupu i ole mana tu ole fai mai. O i e ile me ka o le tai lenga. Ka lenga le ka mai ata ule upu e peru o le petesa. O i fai mai o ia hoi.
e o mai e tangata mamai. O kangaka pipili, o kangaka kauaso, o le ale ko i ngā mai e mauai. E mai I mele ta e renga ne. O ngā lai, e ele mea le kupo I, o le ala I loa tangata I utaia, mama tangata Israelu, ma tangata I tono I Jerusalem. E o mai I e whakarika, e le kai mea sau ele angelu. Le sau ele le ngā epu le vai. O le tangata lai mua I lalo. E malolo. O I la, le sa ngofo e kanga pipini lea. Le sa ngofo. O longa whara vela. Ola le taimi e a koe le e sau ele angelu ngā epu le vai. E o soku pipini o le vanga. Ko skulu whakakara ina. O le mo mia ko inga ka maro le skanga wa ko wa ko sama ka u ia ar ka ka ko makua ar mera manga e mantu le Yesu I tau saminga le ma ko le aso le tau saminga e mantu tau saminga I a fai le kai fiku aso o more than that ele nga se kasi se aso ar me manga ia le ko pui ta wa ia pasta ole onga ele whamakala mai e tala hoi le aso e pawan mere whamai o kaimi ma le aso e rifo era nge e ngā epu le vai ia long winga o le mai e mua o le mai e marosi lele la lo vai o le mai e maroro a le stak kar le pipiri o le si o le fafita uli o pipiri onga vai o le sa ngofo I fi manga malolo ia a ponga ngai pipiri vai o winga ar kai me ngai pole vai ia o ka kai e va venga vai lele lo ila ela winga o soku pipiri o winga ka vare ko e nga fa inga elo nga uru se ma me va venga o le manga ia la o le tala voi le o le ele fa pe foi le o power mele o kilo o ye ele ianu la pipiri la ro ale ala o ka usa o mai ala e ka kai o le me ta o le fa malo loma le o ka usa o Yesu le ki le fa me o si o lo Yesu umi ke le ngai ka ka le ngaka le umi ngai ale umi ke le o ka usa nga mai kolu se fulu ka usanga o mai ngangare le lopo lan makua wa pe kasi o le tolu se fulu walu te usanga le ka mai kolu se fulu walu te usanga nga mai io ale lopo pipiri po kai lima se fulu pe kai lo ye le ala wa sau Yesu si la o mo kwa lofa Yesu o lo mo vinga le si e fu elankan ele se se ko lo winga lan mai mau mal kai me mo foi ka le se se ia ele sa ngai mo foi I me le tanga ta mama awala ngai a saula le angelo ngai pulwai ele malolo wa le se se ave le lo a le ma ngai o le mele pasta ko le ya le ala o sa Yesu o le kongia ila lo ale ala o sa Yesu fa malolo sa o no mai pe o le mai ale mai al me mani le o le aso le fa malolo Yesu le kamalo o le sa paki o le aso sa paki como o le aso le fa malolo e ma ko le sa paki sa fa ile io o le kula fongo o kanga ki soria sa paki e oki le kaukala kula fongo le soto luskulu o kula fongo mare nga mai le ko ya mose o kula fongo ai kausi mo e ki solia ro ia makinga o eki dar me mangai o le media o le mo sawi Yesu sawa sa fa malo le sapaki o le mangai ala le fisiri Yesu la no fisiri ai ese arkari ko malo ia me ko kula sunga wa le o maka ko hape o le fa ko ke via malo no ai kaninga me le pi le sis o le mamao ia ran kaninga
Ia marianga par walo ba. Ele tu au. Na ia medo kai ki kam ka uli ka. O ole manga onga rei ka inga rea por kamarore. Ia. O lai fi manolo. Ya bela fisile Yesu ete fi manolo. Merkado kuma alko ele se ku ufinga ifo ya. Longo winga. Ole mere ngofo mare mai ia. O ia mo miesanga ka. Ia. Ele ngaka ile malo longa lai manga oi. Alo mo mie susuang ele skanga. Elua mea apa? Elua manga onga ne. Elua. Ol malo lo marka ka ka langa e. O ye ni mfainga ngaruifo. Se longa e. O lo ko fa ngongo ai ngai ka ka foi ka mai de medo le vai de fai susuanga le. Pe ya lu lo. Ele ngo winga ni o lai lo ko ina ele mfainga ia nga luifo le vai da. O le ngari kilo le fa malo. Ai le mfainga o fa malo. E maulalo le vai. Alanga le pawani mena na ke donga ku ma le o fo ia malo lois ka malo ya ai mele mo mir ko ingari o sisi le ye o fa malo. Amen. O le menga le mo mia es mai de por mai de. O sisi le ye fa malo. Le lai ko ngoi Yesu le kaimi le le manga onga le ko makare. Le Yesu. Ke fi malo. Ai sa ka le ko. Isi ave ai fol ba. Ole manga ia no le me ko mo le ka ye kaimi. Ongo ole kasi le ngoi nga Yesu sa makua fa de ko ko la ma fo yu ka ya. Langa le mana malama uma ole mano longa e sa fai de mele de so sa porque ave so bom langa ole de fai mercado ora sa paki e sa ma ave lo mo ole ala le mele fai ole ka manga ole Yesu e po el kan ka den fai de mele como voi lá esse do bag foi lo Yesu que so nga que si la fia be ele fa per fai lo Yesu le fa mercado kus pa ia na mariu ese le mo i bere ele o malama foi lá no mai e ka kai mo ia Yesu amen o le fa ko mama na mai ia Yesu kai minen ko fica ia Yesu mal Yesu ia wa manolo ya me ya lu o ko ya sala pe au po Yesu le fai le fingi ana sala fingi mulua kusa le ma ko eu pai ga ole sila me manga ya la pasta il me de ka mo la nga ole fe ka renga Yesu fingi ile ka de mai alu o ke ko ya sala ole manga ho ile ka mo ke po da sukar ko mar ke le usi ma ye ma fo me ora sala amen o istalo usi ma ye de por me ale de mai umi desi o fies fu ka usanga ro po e ngofo mai ka o ko ro moenga fa fonga mai foi a ka ye ka po kala men de tai au samo e ro po fiangi ka usanga ro po de man ka usanga ka o ko pe yo le mai de ko ro walo ka usanga le mai e ai le mafuanga e mafuanga e vai le fica ringa Yesu e ka malo mai awe ke ko ya sala ko ya sala o le pi ka uma ye pi ro yo ringa mai o le mai le ma fu mai ya sala ya wa ya isi ko na mai isi ma fu me ro fo ka malo ki ngai ro ma ko la pasta o kako o le tangata e lua va nga foi le ko o le kingo nga uma foi tangata le tino ka ki mai lo o le tangata le ola o le tangata le nga wa ku e le ku o le nganga le nga lenga o le ki usala e lua la o le kingo ma le nganga aka ko va ai la le tangata le o le mai kingo o le fingi sa Maria o le ala nga sala e le songa mai kingo o la mai mulua ia ele aka kikilo ele o ise confirmation o le mea nga mai o mai ka nga mai Yesu le ai ma se confirmation ele ai se witness le se mori mau kuku ta ka kikilo le ori nga la ko mea ma wa nga mai nga finge a sidi o fela iris ka nga ndenga muli lua ma finge pa fa yo le
la mai la finge le ka wai ma fa fe le ula le ngala mulu le ufa mai mulu al muli lua fa i tanga te to lua ia kulo pe fa ele tane ma le tane pe fa ele fa finge ma finge pe fa ele finge o le tanga ma le manu e kele ko nga mulu aka kikilo la finge e ma ko ai ko anu ma kingo ele pe ila pipini o lo no wingo pipini le o le mai o le pipini o la nga sana pe aka ko ko se siku al finge le nga mai ele mai kingo ele nga sana ele kingo ia o le nga lai mo ko fa inga o le tina ka pera ka pe mele o sa mo i upu ia Yesu alu ia o ke ko ya sa ia ya lo malo lo sabat wala sabat i ya me le sila me le pas ole kasi le fai ko ai uru fale mai mai o ka kokimo amen inshallah yo i kamare yo ya la yunga eu isi mai le anga mai loko le fa manga mai ia lupi ba fu mai ke le fa manga lo riska sa working o le lei manga ia le loko ia mo ko ia ko ele le lo ma ia fa le tonu un malo le tonu wa kai ile kele o fai ko ai wala mai ngi me o mai ya ile fai ko o le u fale mai mai o le sala ia jangan ma fau ia sala le loko o le o ngi be o ke le o fa manga lo le skanga ka po longa ya la o le si wa alu ku ngama ele ibili singale le fa manga lo le skanga ia o male pelepe inga o le loko o le whamanga o le anga o le kiki le whanga le lenga ke whale anga inga ka koma o le mai ia a reila ko inga le e me Yesu alu ia au e ko inga salo o ira a kilo e kakare o Yesu o raka ko wala le ni whamaro ronga ia le rea whako ai lolo i e kankare leo fai maka ko como ana ni fa mal ma ko ile do ala muka ole o pasa ole si me manga ya le ole tala mangua le kemi nga wa nga mai Yesu e fai langa ministry mo fai kala nga la ele ia se me fa pe mo kupu ko isala e mera le fa malolonga ole kupula ka waso sa wali pipili ka kala ngungu ia makanga ia nga fa ko fa ku mai Yesu neuki wa o menga renga nga ulo ai tanga ter ke mirenga ka Yesu no sa ka ia o ia foi mo nga fa ia vai le Maria te le ole media ata kitilo la ile ko le tanga tale so le wala ki so le ka le pe ka ko ai ile mele mo fo que vai foi lá de fe apa aqui kilo ile kele o kanga kai o mai mamalo lo vai do vengi do fo kala vai de ai do pinga men kanga kama ba ko gisila lo o ia o le ka fo me de ai se vena ia lo ngor ko nga mai ile kakara o kama fo ngal ko ni ngoia ia ni fai nga ngal wanga ia ila lo i fa malo lo wa kilo la isi mai e malo a le ka ume ia ele ai se vele ngale e mo vi ia kan ka ru a vele la lo fa malo ia pa wala ka mi kan ka se i fai lo i ma ka ki o Yesu ke so la Yesu ke so le publi na ki fa mana lo ai kan ka ya na sala ka la kasi de me de mo mai ke no wala Yesu fa malo lo ka nga malo lo ka le Yesu i ka ka o le mena na ko sa i de Yesu po ka ka na fa malo lo ai ki kilo ni o le fa o le fa o le ka unga ko Yesu ya ila ko o ia le po le fa malo lo ka sa pa ki le ka o ia sa pa ki o Yesu lo fa malo lo ka sa pa o le fa nga mai ai o Yesu ke bisu o lo ia te ia le pule fa manga lo ile sala
ai vai le ka le ngani me kasi nga me ngani makofa me ngani fifi yo ka ye Yesu ongo o le nga fai mai wo manga fai mai wo manga i fa manga loga ko fai mai o lei o io long ka ba long ka ba le tu so o le o i le ko le fifi yo ka ye Yesu manga o sa ili Yesu so ya ole si va nga mala yo le tala le pastor pa ka wa ai ka ko ai le maho fa o le pipili male mindset o le pipili ole o nga ka ki loi le maho i o maho fa o le fisili ole tali ale pipili mar fisili e Yesu ole fisili Yesu ole fengo fie e ke fia malo io si nga mo e ke fia malo o le kari sa o sa ka mo kari mai le pili o le I male pe se au le ki lo le e te fia malo e te fia fa ola ina e te fia talia oia pe sidi le ke no sidi au ngale tua sidi ka oi nga ke fia kari Yesu ke fia kari Yesu amen ke fia kari Yesu ole fengo fia yo si fia karia sa le fia karia oi ola oia filinga we ko pas lo sau oi ma lo le sau karia bala kilo la ye si de este fia ma lo kali mai le pipi ola sau sa o karia pidi mele no ma fofo ma fu mai sia ele mala malama pipiri na ka le fisili ku ya na kele lopo o le fisili ku ya Yesu pe fia malo ai mo forola i pipiri ia ma fa makala mai la long story le mele no pipiri le ba ai pipiri i le ka le ngalo petis le kai mi ngai pu ele angelo vai le vai fa mai lima o ma pai rongo winga kiri no ma pe la rupi pe go no mo mau pas kiri fa pero tania o le paralytic pero ka fa le paralyze o winga ka ma ho le ko io o le fa la mela pi o no winga e fenga kai o malu ka le paralyze o le no mo fo ngaru le folore skepu le kasi dua koru fa lima kwa o ila lo le mo mia si io kusol mere le mga o ka kilo ile mai al pipi o mo ko fen kai o akau ka paralyze e mga umia ka la ke ave por ko fa ka pero ka fa pele ngo mai Yesu ala la ngo Yesu le ngo mai ka le pelu mo fale e kupu i foi la usale ya matanga ko ile ai mo se si le mga umia ka ki ku ye la ale wa aka ki kiloi mo ko i muki vale ale lo fo Yesu pili dia ai sia whatever que ele vai whatever pode meri pastor Maria de o meri ali o lo fo mo muki vale le lo fo Yesu ya vai e foi meu se da coia o ia te ya me o leva na ya te ya ma whatever ono walu ko sa ai ka ke le lo po lan maku io lo po lima sfulu uomo sfulu le maku me makoa i kau mia o kama no la o ki fia malo la wai le si mea la i le mani o le mero fai Yesu ngari pau ari va ai ka ngare le vai ngari vai ngare lui foi la lo vai e mano lo ale la of ka ya sa o marga amen kiri ka waru ro yeah gotta say yes io malo ale que diga o Luís foi lá lui ave foi o esse si lá ave foi o esse si o que ngaka ngamo no fuka ai o
o le Yesu nga whaia mea uma o Yesu nga e pule ele oro ilonga ao mea uma oro ia te ia le whamarolonga o langa upu Afrika lai e marolo amen le ke kaure anu na vai e mo no fika ia sa o me Yesu me Yesu ya ku mo ma vero mo o le upu le whaia na rua ku male manga male whamarolo tu ia ilunga ma awhero mo o e malolo ai fa lo mo ku kanga no kingo bo ku malolo o ma ko fo el finga nga pai de o fo Yesu ninga mo fa lo no ngonga finga o a me Yesu o nga pai ma o fa lo mo manga wa o ko la e nga lo kalo le upu le nga fa ko Yesu ku e no nga o ave lo mo nga o malolo ko le upu nga nga lo ngai rua ko le ola ngai ko le malolonga rua ko fa longo mo ka ngaka ile upor ka ngaka ro ye le ola musika ye me uma pa ro mo le kingo mo maros o le ile mana mo le ile manga wa langa o le mele ka si le me ka ko fa ko ai ma usadio ka ko loko ya Yesu ke bisu o ia o le ola ma o ia o le fa malolonga o le Yesu fa ola le ka mo verso la amen o lo ia o langa upu malanga feta lainga e mo ia le ola ya ka ko amen o le ola ka si le me ka ko ke lo ai ma ka ko ke lo la ka ye i fa si bere di past o le upu Yesu o lo ia le ola ia ese vai le upo Yesu vai si uma upo ka o le upo ai Yesu o le upu le ele malolonga o le upu le ele ola wa fika lai ku le ki ofo la kala Yesu a wol mi ma upo Yesu wa man ko kala vole Yesu le wori le ka kale pe fa bri fa longo si upu ka si o ke fa ku sanga ka ngal ka poko la fa de fe mo papa ai fa longo vole si upu me ele ka si o ke fa ku sai o ka la fa de longo ngi o le winga na lo kala a wole mai ma o Afrika lai nga Yesu ese ma ngi o ka i le bere ma le ma ngi o upo Yesu o le upu e lu ku do mafo ka ko si ma ngi o le o nga mo ka ko wa ka ko o ngi mai ma o pe le winga na from kala ya o le ka ko ka mo fe fa ka o Afrika lai nga Yesu ke bisu ma ia mausalia ia olo ka ko fa ko ola ia Yesu ke bisu ola ia te ia le ola o le atua o le ile malolonga o ia te ia le pule ma ngano e ka ngaka fa sa loko me ka kai mai kingo le nganga le ka ngaka umara le mo kwa fika ia mala kamale ke de ka wo wi fora le vai o le vai la o le kaka fo ka ko kalo o le vai leva pete lungo le vai ele marfingi sa maria ai ke mo le yo le fa le kala o le vai o le ko ke oya o le vai ola o le vai ola punga la lo ngi o le vai ola bere o la na oku Maria bere ke ka de bisfola le vai de o sea o le vai mongi anga mo ka lo ku du ga avero mo ga mai atu tele ka fasu ke ka fasu ele le vai e punga o le ka ngaka le wo fka ya o le Yesu le ka kong manga le vai ola amen ia mangkua kau ke mari lia gangkarea kau ke malolo gangkarea kau ke malosi gangkarea kau ke ro kere gangkarea mangkua le kaninga Yesu ka la so nga le tau saminga le fale ptanga me Yesu le nga fale kau saminga fale ptanga fe me o le toe aso o le tau saminga fale ptanga ai ko lu nga Yesu mai fia ingo sa si ya sa wi te wi mo ya ke winga lo kala o Yesu o le vai o le vai ola le ala o fika ia isa o amare mai le ke de ka o wi fo le vai mongi ar nga le ka suea o au le ki suea o au sa o ari I come and help you but de mana ko fo i o le vai la
O ela wa sa o ale denga ina sa I be. Kuruga alu no. Awale isi alo fa yake oi. Wa uda. Awale alo fa sisi ya oi male sa sisi so. Ya ave oi lalo. Ya la lo mafkia nga wo sa wo. O lela o kele vela oi lalo. O vela oi fa. Ave sa o kana le kuwe nguma ave lo moenga o aule lenga o ne ke maria mai malolo. Amen. Kurunga ma. Praise the Lord. Ai ma ngai ole bere ka ke kai mingi le mai le ngai. Amen. O Yesu o ole vai. Ele sisi ke wale ai sisi ro fa ya o ma le sisi sa o va ku o ma ve si o I le ngai ke vai ma le sala ngai ke ngofo. Ale o fa ke ma ngai fe o le ta o sa mo. O na o Yesu le kadi o benga. O nga o Yesu ta. Maria. Aka ia I le. Aku me vela pasta vele le termine o tato ye. Pe afa pe o tato o le. Foi le carecia que o biso. Amen. So e ye la kanga kala o le mama. O la e manga mia riskanga. E pe la o kako. O la manga mia so ye risitanga ta. Pe vele le o kala mo. Langa ngere kasi ko ngama. Wai mai le sai lungo vai le. O pipili o ka waso. E fa e ko nganga ka mai le lungo. Ya, rope ngai mangka ka. Awele le mungu mangi ka ole le le mo ele la mona ni mea. Ole le wa ile le va ke le. Le sila Yesu. Wa sila fia le Yesu. Wa leva kelen ka okol kakari. Wa leva kelen ka okol kakari. Ai masisi ngai mau ka ngaka fe wa isolo I. Se la monga me le lokore. Ia, se so help le ngaka o le fia ri dalo. Ma ne ke le. Basta o ka kala moi. O le winga o la fa ka la ngai de kilo fa le nga. Le o mafai ka ngaka o ngana ko la ngonga ina le fa fika uli le. Amen. O le Yesu fa ola. Ngo ia la ngonga le mea ngai loko. Mare mafkia ngai ke ngofo ai. Mare polonga ngai ke ngofo ai. Ma ke la ngonga le mea ngai kupu ia oi. O le mea ngai I le mangai o le kako kana mo ta ona ia Yesu ke biso. O le la ngonga ina Yesu o le mafkia ngai ia oi. Fa viola la fa fonga me sa mo e kai ni. Fa fonga mai ma tanga ai me foi ni fa maros. O le alma fkia ngai ke mafkia kai ni. E lo e riska kan me ki ngai ma ngai ke ma le vena. O la si la fia Yesu mafkia ngai. Amen. E ke fa to ia Yesu ke so. Pa wa ngar kadi o fa fika o na ya kako. Amen. Sko ina. E le pe ko fa ya. O le ka oko lungo le vai. E le o la ngunga I ka ngaka. Le mea le kagi dilo le ngofo ko ngwa. E ma ko la pasa o la pekana. E le fa pe ho le nga o le pipili le I. O ka ka o ma le ku mo I lungo le o le. Ke ma ro ma. O ka mama I uma. Ole ka ua ole pa ka ko kilo ole o se ka fa ka mo ka ko uma. Ua fiangi kausanga o e ingu vai. O fiangi kausanga o e ingu fona au. O isi o over kai lus furu. Ua fiangi kausanga o e fama malo koko se kurosa mo kai au. Ono mo foanga nga. Ngai ke faia. Mo foanga fa pengane ku pu ipetes. O lea mai. Kasi ar me le afta I o le vai le. Le fisi e mau e fa maroro. O fia ko sanga e mai e ingu le vai, o e ingu vai. Mai e ingu fuala au. Fa penga o mare mai le. Kolu se fulu. Valu ko sanga o fia manga o le vai le. Maloro ai. Ai vai le kai au le sapaki. O le wala ku le. Le li I o fa maroro.
ele mga o mia ele pipili le kai pe mo fai aku pasta o lalo le ngafia alu ngafia ka ele ninga ia mau al fa malolo a fe me le nga mau ai e pili le fa malolo nga mau ai lunga i nga mau orkanga ka le mga o ele pili mga o sosongi ave i lalo mai fia malolo ore tangata le wala ku sapaki ole kangaka kongu wale nga ke fa malolo ia di sapa haleluya ele ia le vai anga malolo le uku ele ia le vai ele ka ele se kulo ele nga ke mga mia sisi ole sa or ka le wala ne wa malolo kolus kulu wala ko sa o mga ole pipili alu lalo ai ale wa fio mai Yesu le sapa wa imuki vale alo ngaro pa penga wala oi fe o nga ke mai mo mai fio skul ko sanga o e moi fio skul ko sanga o e fola ai ke le malolo o ai la ke kapa ye ke mi kasi ale nga ke fa malolo to ita to ngal ka ko li io Yesu Kristo nga o Yesu ka ke mau ele fa malolonga ko pe aka ko lo ala Yesu makalia Yesu pe o mere mau nga ile vai de kasika ya pe sa ka nga mo le pasta yo ka ko ya mai ni ke mi ka ko ye mai ni ke ya ka le sia Kristo ya le si me pasta ke de ke mi ka ko so nga ele ya lo ada mau buat kan lagi kau ini apa bagi? Sekali buat suka dia nyalu, nyalu ya ni buat kamu pasti bukan apa mau? Ya dia kiki dua sekali ini itu, lima lorong ada sama nyalu. Aku ya was saud, le fa malorong ai lunga ya. Was saud, aku Yesus avelum. Ole mea na mga whakaua i whasimea ole langona ina Yesu o mafukianga o kako ole langona ma le whaafufonga ina e Yesu ke riso o kako mafukianga makangi lilo le ko kongo o kako lalo ko la whaafufonga mesa mua papeo ngai se kangi lilo ngai ke kangi e kaini ngai daere o loa ngaka ia oa mai lo po kala meta ya o nga o Yesu warka amen ngai sila ko na fonga lo fa mai lo aku de mafikianga nga ia ka de fa fikauri la wa sa wa siko ingane nga ma o le mafikia lo ngoko fia malo le wa ke i le o ma ia yo fa malo nga o le kasi ngi me ser ma yo le lo fa Yesu ke biso o le whakua o ia o ronga arufa. Ele whapea ngā sau, ngā se e kausaha idia. Ele ngā arufa mai ia o e masau ia o e. Ma kuwere kala le whiupa ia le tua mai, ko ke o ulenga mua ia rofa aku ia o ko. Ele whiwhiria fui o ko, whiwhiria o ko. O le arufa le ia Yesu ke riso. Ele te arufa fonga le peke rewa la au. Peke wala au, peke rewa la au. E arufa ia ia o. Ele whamafikianga rea. Ua ke i rea ka ngaka. Le whai ako maroro. Wharongo kure kingo o sauna maroro. Ea. Ma ngeja ne, meri ka ke ka muka aku ni ka wa le umaruk fika ka ngo i mea. Pasta, ore si whawhikauri leo kui. Ore sapaki. Ore sapaki. Ore whawhika si le whawhikauri. O leo malolo sapaki. Iyo. Aore whawhika uri kongu wa kasi le whawhika uri ke lea le kupui. Maise uri kaimi ori ministry isu. Onga e ia mako, onga Yesu. E le angu a Yesu isa si mea pa o sapaki a yukai. Neanga o ia o le yukai. Nga alu ala Yesu i isu nako. E alu a Yesu. Le kaimi o Yesu. Wa kuso fare kakalo nga e kaimi nga fio mai Yesu.
e alu ala Yesu. Ora si. O le alu me ale nga alu Yesu suna. Yesu sapaki. Nga alu Yesu e o ilanga langa ministry. O ilanga sapaki. Sapaki o lunga. O I ngofoanga leo le suna ko. O I e maua o mai u kai e Yesu sapaki. Wa foi o makaka i u kai e. E kapua i suna. O I ala le nga take le Yesu ilanga ministry. Wa inga ke maua mai ale o ria o ia kau skula fongo farasai o satukai o ia mara ukusi upu heritiano maua mai Yesu kongi mere aringa ngau o Yesu alu sunako ia so ia kako wawa aila le mele o kupu leo malo lole le pipiri dia ale ala o le fifia lo le o ia kau sia kula fo kusa pe o I le nga mo ai glass ai le ministry e Yesu le o fe ko ai I kula fo mo le ro fatu no ke lo ai o fingere nga mai mulu le fama singo como o Yesu pao le nga mai mama mai ka o fingere e fa ku Yesu ai la se ko le sanga sala ko mo fingere yo kuku amala ko ala ko la lo yo ai sia langa lo fama singo fo ka kai lo maloko ape o so sa o so le la so e ka o fingere a fo le simulu lo ma ko kia wa le fama singo kongu le lo fatu no le ko le sai lo makali o Yesu Christ le nga manga lo fingere o le oki ia ai lo e le ula I o la ko fo ka sa ari pasti o I le mene longa o le pesa o le so mo le so o le ala o fe ka wir kula fo ma le lo fitu no vai foi le ia piwa ia ka ia pe ma fo ka so fu o le mena ko ki kilo ma fa ya o le mena o le o maro lo ka o fe ale mesi ya o le o va ai le fa malo longa o le ale si me na ke o le atua nga ele kan como o fara vera le pasta ele kan como o nga la stick ka o le kula ki kilo ye o sa paki ya ka usi ele o ia o la per como ele fai ya se fe au por se me ele fai ni fa malo longa ele fe alo e ma fe a breisa o venga o ame o sa nga fai sa paki ale o aku ki kilo ko o le wa mo ko le mo ngal pipili o le mafani o po ai o fai o Yesu ko no ma ave no mo nga mai ar ko ai ale sa ka mo mai fia pe ale mo mai fa masimo o ai ka fai me ko fia malo se ga o ke le lo e ni o ko sa paki ma ya la cadia alo como gani foi ele o ka fa malo lo mo ya ya ko ka fa malo lo o le se ele alofa o le si venga ka ko kilo cosa aka kilo ye o le wali le ko si sapa ka ka ye le ke ko si kula ai ke mo ni wa fio mai Yesu ai vai la ngala un ma ka yo lima fo I po sufiko for mai Yesu o ke le salu e ka kala kula fo ai ia fa ka mu kula fo fa ka mu le fa ka mu le lo fa ku sa le ka sa Yesu malo malo o Yesu o le lo fa ku wo le ku le ka sa rap le kula fo ai sia la nga o mai ka ka kula fo o pela o le fa nga le kula fo mo ke mingi ko ki ola le ko la ko ke le ka foi loku ni kai mi o mai ringa ya io o ala tuli makai o le pi fa pe no ko ke ta fio ke le ka le le lofa ai mankuala o le kula fo ma le wali I e fianga ko e le se loku o le ka ko mo markula fo fa ko mau ar me ka o le loku I le loko Yesu le ka kala Yesu mata Yesu o mo ia peke okay
aki nga o ke fakuinga wele la pe kalesia I lungo ngai papa o ke vaku foi a o ki o malo le langi ele ma foi ko o seuri o man malo ye o ka koula o le ka kongo le kalesia ke bisa ka o kere o kula fongo o ke ka ko ale nga sawi su maliu mo ang sala o ile nga mai pai ko kula fongo ka ko o Yesu la o le is in the middle le afa mai ke li sa kana ang usaw ya fakamu le le lo fa le o mangalo ka ko e ala ilung maliu ilung sa ko le kaulanga le sa ngia ia mo ka ko longa ola ko sa aku longa ola inga yoki o malingi ko longa ko pa ia inga ia mangalo ia ka ko sa vai le ka ole mere ale va ai la wali la ki lo fa kula fo o ke lo e ni sa paki ora ma fa io ale mo ko mangingo le kala ai Yesu sa paki sin fa na su e ma te Yesu lua e ma te Yesu lua foi por lima ono fituan mai ka ngai maunga o puia Yesu e winga sa paki ama ko le finga o mere wali sa paki te o ka ko kilo la i po Yesu ma te Yesu lua lima ono fitu walu fa foi kuma foi ka mai pa ele fai tau e fo e o tolu le tula fono o sa pati ua solia ai le sapati ele o au taulanga I le malu a ele sala I latou o te whai atu ho I ate o tou o I nei le ua sili le malu ana o tou I loa le winga o le upu o te loto I le arofa a ele o le taulanga o ua o tou le whaasalaina e le sala mo foi com a fico ia fico nga ia ka mo le ba ia nei o nga me ka kara Yesu fa mai ko ke lei lo o le aso sa paki e sori ia e sori ia o ke ka ulanga ni ben male o sale vi ia le man ia aso sa paki le sa pa longo vinga la sori ia ka sa paki le aso le no kara Yesu kusa le aso le fa malo lo Yesu pidi o sapa tu vai ka wa ko si maule ile mareko e tolu o foi pula mua tu vai ka wa ko fa pea o toe o atu ia ile sunako sai ai foi ile tangata o ngase lo lima ona la to lama le ya te ia pe na te fa malo ina o ia ile sa paki kai pena ngakare ngalam sa paki an mero uri ngalam Yesu sa paki pe ngake fa malo ka sa paki leu fa malo ngakare lungo o le tai lenga o pe te sa a leu sa Yesu su nako le ko la fa ia la malama le mele le sa fa e ka ia Yesu ma fa ki sa paki io o lai kausi la ko sa paki a le ala wala malama rola la ko Yesu ia nga me Yesu ma ko fa me Yesu o ke le isa ka kala anga o sa o fata mu o le sa paki la lo ku la fo to he ka o pe la apa sa ya ona la tau lama le ia te ia pe na te fa malo ina o ia ile sa paki amen ina ia la to molia o ia o le mele le manga o ina wali ia mose me molia ia Yesu mo mori e kula fo o ngo sori la sa paki pe a fa malo lo Yesu se kai pe la ka ka le ko Yesu na ko na se de lima le ka ka lima pe le ki se kuno o ka na ka na le kilo ina o ko si kula fo po le ane me a Yesu le a fa ye pe nga ke fa malo lo le sa paki ia le la ko foi ka wa
ua fetalai atu ia I le tangata ua ngase lona lima le lau fai sa o Yesu kanga lea au kanga ia le kilo e wali pe fa malo lo Yesu kanga lea le lima pe se tulo le ko kongo le malu le kongo su nako I le asa paki pa mai lola ia ina ia la to molia io ia o fetalai atu ia I le tangata ua ngase lona lima ina tu lai mai ia o ia I totonu o lai ko kongo le moku o ngakare le kongo le o sunako ona fetalai atu lea o ia ia te I latou whanongo walai upu ia Yesu lea lau wheku ua kua elo lunga ngaka a whekalai aku lo ma Yesu kangaka uma le kongo le sunako upu la ia ra wheka ua kuwa pe sa ea leanga le lei I le sapati po o leanga o le whaaola po o le whasioti o upura ia o mai pe sa ea leanga le lei le sapaki sa leanga le lei le sapaki po o leanga e lua upu pe sa o nga e anga le lei le sapaki pe nga o leanga rau me whai sapaki ingisi upu whamai tau nei ia whamai po le whaola, po le whasioki. O lea mea Yesu lenga whai I tangata le ilunga le wai. Nga ia whaola, nga kere I whasiokia. Whapenga umala mele la whai Yesu I kanga le ngase lima pepe lima. O lea la whaola whamalolo. Ia se o whai kau uma pea, pasta ia whaari mere so fingalo ia famelo le ua la tau whalolongo o rei masisi e pisa ma le au kuskusi lima ia le au whamasingisingo ua ia sila solo ia te I la tau male toa sa kua ika I Yesu kua lewa ngā wakul visiri ko ke anga le leipa ko ke anga le sapaki I le aso sari ko ke manga o e ola le ngaka pe ko ke maa sioki ngaka le sari Nei mo se pisa. Pa liu solo Yesu kuati nga ko sa ya Yesu. Pa le wan lafi. Ngo. Ko ale mau ka. Iyo. Kele ole au fia mi komu ri komu. Ya. Mareto ina uati nga o lona fina ngalo. Awa o lato loto ua maa. Oi vai nei loko le awari ia ko sapa. Le au kuskusi lima. E loko e fa mau alunga ngaka. Ua fetalai atu le o ia I le tangata. Ina faa loa ia lo lima. Pai vai. Lan mero vai. Fa maloro. Lan mero wola. Wa sa o lima. Ona faa loa ai le ia ona toe le nei ai lea o lona lima. Oewa, o lusi lima o malo, o le koe pio. Ona o I fafo lea o le au farasaio, ua tau pule loa I la tau, ma le au heritiano, oewa ai. Waile, ko kele au farasaio, au heritiano, I ate ia, ina ia la tau fasioti, I ate ia. O mera le ukupu. Au sapaki. Se o koe sueha ko ariti maule kasi pasta wa mori. Luka e ono. Ia whai kaua. Ia nga au paso solo koe lola ia ka. Luka e ono. Ia. Kongo e ngau koko sisina mai ia. Ia. Whai kula e ono le sifuru. Whai mori. Ia. Whai koe ono whai sifuru. O le tasi sa pati foi ua ulu ai o ia le sunako ma o atu sa ele tangata ua ngase lona lima tau matau o pe ala story le le same story pate ese ese upule I lama ia kamai ua lama ia te ia le autusi upu ma le au farasaio pe fa malolo e ia le sapati ina ia la tau mause me mori ai o ia ua sile solo o ia
ia lo rātou mana tunatu, ona whetalai atu lea i le tangata o ngase lona lima. I nātu la ia, ona tū mai e leo i tonu, ona tūla i leo o ia o tū mai, ona whetalai atu lea o Iesu ia te i rātou, e se rā upo ia mensen mai e a, e luka i, au tangata ale kasi vai mai, o te whesiri atu ia te o tau i le mea tasi. E se rā kusu singa, au tangaka lea. Dia sai le kafe ka ora maro. Fa mai lola ia. O te whesiri atu ia te o tau i le mea tasi. Pe ta tau ea i le sāpati o na anga le lei. Pe anga le anga. O whesiri ha. Po ole whaola. Po ole whasio. E vai lei i apas. Le maka ukia o le a o Iesu. O ia o lea. O ia o le akari o le sāpati. Mera le whika i le uari. O ngā ruenga ma mei ang whai Iesu le sāpati. Ai le loa le uari. O Iesu o ia o le sāpati. Te se o le koe soso ngeku. O le aso le o wanu e i. O le o mauki ngoa le wanu kumalo le whai. A le o afta lola le uari i a Iesu ea. Fasio. Te se me fasio ke Iesu. Te se o ngā koe e whapupopas. Ia le. Mā lo le. Tau mo koe le sumana. Mā ni le. Le mero mo kai ai foi ni kam ka po ni aso. O ka ko baba ai le ai o mo o le maka ki o le mero kula fongo. Ka fa pe ni ai de lo fotu no. Amen. Alongo winga e o mai ya ni kan. Ia ngal paulo ko inga va ai la langi kan ni ngi o ka po inga mo loko nga fo i mun ka i fo i sino ni fa ngai. Ole ale wa mi mangingo Yesu ole lo fatu no ole ko ma le se singala le melo le sa ole ko singo sa pa ki ai o i se ro fo ko ko mena. Ale o mori me Yesu le ole lo fa i ko mo ole kula fo. Ia ongo ai ki vola le ma a ke lo ko ka ma le ma faio nga wa i le mea o le o va ai ako maro ro mai ka o ku pili o kala no o le o ye maro longa i o lango ka a o le ma faianga do sen ma vo va ma le religion o la fomo na le ka fi ma o ia o nga faila ia o le se ro fa ko mo le mea ai vai fa la finga nga e kana ngo ai le nga mai ka wai ma ka singa ka ka ia o le me me o ki o finga le nga kolosia ku su le me ia o la finga le voi la o mai de sapa a do va ki su pesa fa marolo si le voi si pesa e mai per cara su fa ia ai na luero ka mai o mer ke mi o ke nga luero e se da ko nga luero ka o le ko singa sa pa ki ma va ide a o le se alo fa fa ko si ku la fo ko si ku la fo pe o le fa la vela pe nga o kama ka yu tai e o mar ke mi se vola ko la ngonga Maya le tala le ole sime ma ele kala pa ki ro ole kali er ka malonga kali mai na fo ia ka malonga kali mai me fo le e winga le me va ia e kai me la pole a ngelo mangai al fesidi ia Yesu ole fa no fi ole I malle o que fia malolo ia malo le fia malolo ia ala ma ko ikumbo fia malolo ala fisila ko pe fia malolo ai oso yo au mai le mene masanga fia ka leva e kule ha pisa ka la u ma da ila lo ko sa le kani nga Yesu pe ko wa sisi o le kani sa ia uia ko wala fa sa o kani ya pidia
o ki fia malolo a ronga whaana wina. I reisi si a vea ula lui o pea ngai pulu ai. O le mawhawhaunga pipiri rai e. O le malolo. O le si me mali e le kala lea pasta pea kau kilo. Le o li i e fi ngau marikula fo. Kai pela le mea leo le sapaki. E le malolo se si se sapaki pasta. Le aso. Pau wa le mea mau ai le malolo. O le nga whaia le aso. O se upu le aso. Pe le aso ki? Awa peo le aso ngai e kau ke le malolo le aso ki. Pau wale mea kau ke mau e le wha malolo. Nga o le nga whaia le aso ki. O ai nga whaia le aso ki. O Yesu. O Yesu. Ki kiro la hari masta bere se fakura skal kai o le bere. Ngo lua mafa le vai. Kau kiro ya Yesu e o ngar sapa. O peila de winga ro fo kalanga le lawa. O fai ni le sfanga. So kinga. Ya lua pe mai wa o povi. So kinga. O puai un povi mamuia se kurole wa mai. Wala nga pe e do le aso. Le yo kanaka de yo ngara aso. Le fai longa no aso. O le bele ko kikiro. E ka ko kilo ile yo ngara aso. E do le aso. Nga kongo. Ki kilo ya Yesu Kristo. Mafa kile ki kilo ile pikole. Ki kilo ya Yesu o masapa. E ala ele ngai le umana mala ko le pule le ya Yesu. E fai Yesu fa marolonga le ke e ala ko Yesu ye fai o aso ye e le o ko ya ko. O ke le fa aso ni. Ba ko si ke le sai le fa maungi le oranga le so fu mo la. O sa wa e wa o fa marolo la sa. A wo le ka wo ya o lo la le ke o la mo e le o la fa po ye nga le ko singa. O le o ya o me fai. Ai ora la sama la sara suni. E o kau loko le aso. O e ka mo le momia. Ai fe au ni aso pasta. Vi ele tu. I ele ri ka ki no foi o ka kai ni aso. Ai manga yo ni fe au. Fa pe fa fonga fo sa mo ni aso le kana ngo foi fa so ato ele e fe pa ia le tu ni aso. Ia o le va venga na fai Yesu I petesa. Ia o I tatou te loa ile la ngona ina Yesu mafikianga o kako. I foi tatou te vavai nuna lofa tu noa maronga. Male apa mai o Yesu ia ke o e mai mai kako ko dia foi ngasa kingo. Ia ele ai sesi bona o Yesu e pa iatu ma vatu lan fa malolonga ia ke oi. Ia mana ia ne fea e te tolo ina mta tolo ne aso o Yesu le fa malolo mai o Yesu nga na te la ngona ina le mafitianga nga ia oi usa pere so suangi mai se uso ko flingi o a inga po ai lava ai lo fato to le o pele le o Yesu ke biso amen e la ngona ina le mea nga ke mafiki ai ku ai lo fato tuanga o nga o ia le fa malolo amen. E foi se me vole mi fai ka ko ave se yo ka ko vola e malo malos amen e como fai ave ese me o fa funa la lave on i vai nga ke do a Yesu al cabo amen glory hallelujah amen mane ya ka malo si ni yaso yes te tolo ina mo esa mo ni yaso basta pe se me ko e po ile le ai ka fe ni yaso al meu manino vale le tala amen ele o le vai petesa na malolo el pipili o Yesu o le pipili sa voleva nga foi le mele le malolo ya foi o ngofo ai nga ke le malolo fai Jesus amen la ver menga ke ngofo ai o fi se fulu ka usanga foi ngofo ai ke le malolo ia le wo ke mi vai e po ferme mo Yesu kai pe au ko Yesu vele le mata Yesu tasi foi por furvan ia o to uma e tinga ina mama fatia ia ben ia o ko mai ke o au e malolo ia o ko
Haleluia. O ke vaku fa awa o ya o ko. O le loto mawalalu ma le anga malu. Ya. Loto maula. Iyo. Mawale o tolu marulonga mo tonga nganga. Amen. Ya o Yesu. Ebe ko O Yesu. Kau kaya i de fa mga kapka. Ole full salvation. Amen. Ole fa ole tanga ato toa Yesu. Amen. Yesu kero e marololo ki. Marololo Ma le anga. E paling i uma birua. Ka fo mai Haleluia. maloro la fare o la no lima le tino. Ya la ele maloro loko. La ele anga loko. Le loko fa mangalo Haleluia. E por isso lo. Yesu o ie maroro ele ti. Mane. Va ni ele ie fa maroro so ni yaso. E te to lo ina mo e sa mo ni yaso. O isi ko ma ia basta. O ko nga fa i wele mau. Ya. Ka mai o la o venga ya. Ma vengo fi. Avengo fi. Well. Ya queria Yesu brasimia. Ole vengo fi el melhor kanga kai di dibu di. Fa masangi ana ole tua. Wat kalanga ngai fas fe kaunga. Yo to fa wa o ya. Ole upula ole fa wa. Ka mo fa ka Yesu lo wora. E lo me. Ya. Ole fa wa ole o ole. Anga malu. Male lo tomo. Male lo tomo. E lo. O ka ko sama va dia ia. Ona fa mele yo fa malo longa ngai Yesu Kristo. Ona mau ile o tole malo longa. O to nga. Praise the Lord. Ele ma fa nga mo wal malo longa o to nga. Pe malolo. Pe ai de fa wa. Malo. Ya. Malolo ko ko mo longa. Ya, vi ele tu ne ya so sa mo ta no pe fa pe ma. Fai se wala fa no fi fa no. O atu fe au lo tu. Ya. Ina te va vai me foi ma tana mai e fai la mo die amen ole ali tono lo tu praise the Lord fa pena pena fion pa ia tanto fa so ai e tanto tu e io tanto lo ya e se au le mo tanto ya e ele tu ne yaso ya fa me foi le tu e ne yaso tu te faiva na luenga fe na ye le tanto tu no ma ne le po ne yaso sul fa mai bene ya sei fai wina tato se talo ya la oilo mato tua pa ta tele ngang pa ia de ne yaso fai wina le fa so le ne yaso fo ya tu lo wi inga ya te o fa manu wina oilo mato tua ia lo suafa ile ne yaso talo fo ile ni tae au le tua fa manu ia fa longo Samoa fa manuia lo watu no ile ne yaso ia fa pena ona fa na tu pe le ne fe au lo loto fa mata ya lo le ne yaso o le Yesu fa malo e te ave se ti ngama venga yo haleluya talo le ne yaso ia tato o pe mala o fio fa manuia la o fio le ne yaso ma tu talo foi mantua e ne po kalame ne ya la leo ia ila fa o mana i lunga le sunga le basta mai mal le ala le ina ia moli e fe au lo malo e le yaso ia tele so wi inga lo mato tu ona o le suafa man malo le mato li fa o lo Yesu o talo mamala o tu amen Lord